Hello, what's up guys? Kembali lagi dengan saya. Sekarang kita akan unbox di Xiaomi. Sorry ya guys, agak sedikit hujan. Ya, Xiaomi ya. Kita akan unboxing. Ini ada tombol wifi-nya. Ini ya, tombol wifi. Ini on off-nya. Dan ini adalah pemotoannya. Kalau Anda ribet nggak mau cari handphone, tinggal foto aja. Cikrit. Bisa kan? Ya guys, kita mulai saja. Pertama-tama kita akan hidupkan yang putih. Dan wifi-nya ya, lengkap. Nih guys, saya hidup wifi-nya, kelihatan. On off-nya sudah hidup. Dan lalu kita ini ya, Xiaomi, ada aplikasinya Xiaomi. Lalu kita tekan, Anda bisa download. Oke guys, ini ada ini. Lalu kita skip dan tekan yang tengah-tengah. Udah. Lalu kita connecting. Udah ya guys, kita connecting. Ini dia hasilnya. Kita bisa lihat kan? Oke, kembali ini ya. Kita bisa lihat nih, aku lagi syuting. Inilah kehebatannya. Oke. Raise a cup up for all my day ones. Two middle fingers for the haters. Life's only getting greater. Straight up from nothing we go. Higher than the highest skyscraper. No little league we major. The proof is in the paper. Guys, jangan lupa like, comment, and subscribe. Dadah.